Peb tuaj pw li no na, lub no yog peb lub, peb pw ntawm lub no. Don't go, Pai, don't go. Peb tuaj pw li no, tsev pawg lug li no xwb. Ces peb ua zaub mov pem no noj. Ua zaub mov pem no noj, tuaj ua qhob piaj, ua fawm, ci nqaij noj, ci ntses noj na. Cov me nyuam tuaj da dej ntawm no. Mus tom dej. No mas lam kuv li zoo li hnub no no mas yom, peb twb tsis nyuaj siab li os. Cov no vam no. Qab dhau noj tsis tau li os. Ntses ci. Thaij nas, nas mas txawm qab tiag tiag. Nas mas txawm qab heev li. Peb cov nas loj xwb. Cov nas teb chaws no loj pliag mas peb mas tau noj xwb. Cas nej muab lub qab pob tsaig tshem lawm sav yom? Tsis tshem lawv ces phua tho plaws pem ub xwb. Peb tsis muaj phom mus tua, thiab peb tsis npaj. Yog lawv twb tua tau ces neb kav tsij tseev na. Tos koj hais li ko los hnub no koj paub tias thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej kuv tseev na. Yog las. Nrog kuv tej ntu tshaj nquag. Kuv tsis nyiam noj, kuv tsis noj. Koj tsis noj nas li koj tsuam dhau. Kuv tsis nyiam noj nkaus, kuv twb tshiab. Yawm Tshaj, sim neej no ces luag cav nqaij nas deb tsis deb koj paub 4 xuab moos es tuaj. Cov no zaub dej, zaub dej mos li mos xwb. Cov qab thaij zaub dej. Zaub dej no mas qab thiab mos tiag tiag. Hnub twg pais tsev mam de coj pais tsev. Ntau phab no rau nrad li na. Ntau li ntau. Qhov tsis kuv tseem tias kuv pais ces kuv de coj pais tsev. Txog ntua puag nrad puas yog? Noj hmo, peb tuaj pheem pheem noj hmo na. No yog noj hmo. Cov txiv tsev mus tua tau nas los ua rau peb noj hmo. What? Make sure you put no food in your mouth. Why? Hurry up, get food. Not yet, not yet. What the hell? No yog taub hau tsev. Nqaij nas na. Yog mas, tag ces yog mas, tag mas. Saib cov, ntxim qab tiag tiag. Qab heev. Ncej puab mas ntau li ntau xwb. You eat?